Tiprasa rokni talikha buphuru ba hamsinai. 84 rajani bwsarok sakni hao sakni tongthaio tongwi tongna jaga kwrwi. Chana mai kwrwi, thunani nok kwrwi wngwi birma nangmani buphuru ba paisino sawi manliya. Satai kwlaio, CPIM rok bisi 25 chawi thangkha, mungsa Tiprasa kami amchairokno kaham khlai langliya. Hai hwnwino BJP IPFT no haphango achukthai rilaikha, tei bo se Tiprasa rokni jwngjal wngsio. Sakni achukthaio simi se torjagwi tongo neta montri rok. Yang chongmari gana khe kwrwi sinio, nok hamya nugo. Chongmari lai thangkha joto se pogwi thangbaio neta montri rok. Buphuru nuknai buphuru ba Tiprasani jwngjal yakaknai hwnwi uanalaijak kami amchaini lukurok. Yang Khowai Hangkor Tulasikok RD block bai khopjak Sikari kami ponchayatni Dakma kamio tongnai takhuk Somprai Debbarmani kwpalo kwlaijak. Tabuk buini nukhungo samung tangya khe bolongo mwkhwtwng kholwi phailya khe maisi machaya takhuk Somprai Debbarma. Buini haikheno bwsa khorokba hik khoroksa twi tongmani, tabuk borok se tongnai takhuk Somprai Debbarma uanaui kwpal bujak. Tamoni hinmale miya horni watwio khungsa nok tongma se bai thangkha takhuk Somprai Debbarmani. Haini bagwi takhuk Somprai Debbarma sakha, horo thuwi tongmani joto se langma ari baikhamu hinwi sakha. Bo teibo sakha, tabuk tongjarai nok se kwrwi, buini nogo se thuwi ma tongo, buphuru ajinai buphuru nok swnamnai. Tamo khainai hinwi kha khamwi mokol logwi naharwi tongo kebo da chubano hinwi. Khwnai naidi takhuk Somprai Debbarmani kwpalni birmani kok chini mangpilio. Nongni mo kami? Mo khe Sikari Bari kwlai, Dakma. Sikari Bari. Block hwnkhe? Block hwnkhe Champahor. Tulasikor? Champahor Tulasikor. Champahor Tulasikor. Mo buphuru nini mo nok omo hai khe kokmani? Iko tini hor thanaio, emne 9ta no somoi rogo. Horni? Horni. Pakhai thangwi khe ta hwnkhe nogo khe borok thujak. Khe baire o bisingo pakhai khe to borok khe dera tongo. Tam tam rok manwi rok khoti wngkha? Hwnkhe ri rok khe uri tram kha, hwnkhe ganthi nokni o bera rok jotono uri khe nokbar phai khe uri tram kha ta. Nono haphangni bwkhaktwi eba norok sorkarni bisingtwi kunu manwi rok mane nok huk rok omo hai rok ri ri ma mankha? Mane kunu phano maya kho, agi rok bo maya. Kunu phano maya kho? Je kunu phano maya kho. Nini nogo khorok bwswk tong? Ang nogo ang soliya khe sajona. Cherai? Cherai soliya ta. Tao kwtal nok khe to botomani kal joma rok rijak tongo, maya kho ta. Maya kho. Norok tam rok khlaisa? Hwnkhe ang khe to tei tamo khe buphang rok chaui ko takla khe huk rok kemja hukni bo mai rok baya kho. Khe nok huk tano khe dami lang no tabo sai miya agla jang ta. Norok tabuk boro thui tong? Ang ta khe tabuk nok huk kwrwi jang khe tamo khe ni buino thuma tong kha ta. Tabuk jora kebo chubanani obo hai rok manya kho, chubachu rok manya kho. Hwnkhe ponchayat rogo thangwi kunu kagoj rok ridi rikha? Ponchayat o thangwi kagoj potro rijak, bujok sajak kho ta. Mane samung bijini bagwi? Huk khalai tongma bai mai rok rai pari ang bai ang mai ang se lasi manliya khai manliya ta. Hwnkhe ration card rok le toro? Ration card khe tongo APL. APL. Je omo hai nini nogo wngwi tongmani, oborok le nwng sabono, ponchayat rokno kunu chubachu rok sana muchung? Ang bai to ang ta pale song khe to nok huk sram maya sajung pale bai khe bai khe tabuk nini chubachu kemja sana muchung ta. Chubachu rok mankhe tabuk belai no chao. Ang nok huk rok kwrwi bai tabuk bai nok thuk tongma slai. Dakti samo khe bo chao ta. Chukya bai khai maya hwnkhe.